Umwendrepo county ya Kisii omuswati Doris Aburi aseritukoria lero nigoikerana ase omwega aliganite no yokolekana segeti gesukuru yoboroso ya Tendere imeye bunge ya Bomachoge chache. Doris oyu anena mono manyekanete una Donya Toto nigo akora umusangerekano monene oyu arugete Donya Charity Mission bugotara chiwodi chonsi imeye county ya Kisii. Abara ibekirana ase omwego yonga mono mwemsiwe wadi yo James Ondari oyu omanyire muna Paradiso mwemsiwe mochole Edina Kangwana amo na abande. Asengwana ya Paradiso oyu mwemsiwe bochi Tendere nigo akulira basacha abo bako abana bake amalito na kubaserelia amagimabo. Okonyora abana bari nyumba babwata abana basinyiruko gende sukuru. N'abantu bako abana abachinda nyogwa akorire research gendo okole chianko chikasin paka bamura bamwabo nabo bako abana chinda nyumba amusora gukwana nande ninganjite gukwana nakwana nobororo abaisiaba ngitinko baruka basaja abaisiaba bako abana bagosoma chinda ngana no tubegete chirongi tukuja gutaraga asabantu Ochande tu mwana w'omuntu abwata omwana akonyora omwana obwate emyaka 14 nyagokora omwana w'esukuru pimera muka okereke mangana yakorekere nyagogo sinyutini gokoira bosongo wata nakoira mugonga Jumapili pariri aba muchande tabana babantu omongi nagochande kogenda otori chaye onyore emia oakanira omwana oye school fees arabu research libigete erongi lya mokembanchira lya moborito mongi na ligenjera kyagara nayo ternete affirmative action nayo ternete Nairobi mokorosiri chiko ayegendo lete lichiko twarusia mangana ali twabatiga igo mangana aye kyakolekere ahere njenara babo minto aye Donya nigo enana chianga monendagera gochase abamenyi bensemeyu asiboigo abugoli ababwenia elikurwali abali babwate emichando yechinda program yane no ngorwali tole mpaka chinda chinde chikorwali gu bwango sana abanyagitali aba eba korwali chinda ondo rwale tega igaliko kuirana ne chinda inchuga igaba babwata marioko gali tolete birogo babarwali ondore nenda toirana nenda onye konye bwate abana onye babwate. Oigo Doris nigo agikeria egekoro kia abana bake kwebwaterania na gotika chisukuru na boyo kobulia abeboriko bamaiso nene mono asenga kie yerusa elinde abana mbabwate chidini chimbe echo chirabasirie. Lero buno tokonya gonchokana naso umurobelio Donya Charity Mission umurobelio yetu achagete toikera abantu baitange babototebe emechando tobwate tokanyora kurulitangani emechando yali ngororo abane bagotibongu bagenda basoa kende nkyoge okoru whatsoever nothing at all abangena baitwa abagaka bande mbale bagocha baitwa bono buna tokokwana gase chinsemo cha Tendere amajabu kero omwiboli gagoteba omwana nyomba gabwato bolito no muntu okomo bolito ne yanko yaye gose kazini yaye goso muntu manyire bakwanda bagochi gosoe kina kende nkeo bagokoreru instead na ndo konyora mbarabu bakoro kuchikali prit batagete kubwatwa ogochigosoa omwana obeire defiled mama mwaborangerigu no mwana oyo oibwateraneti babekerwe kina oyo defiled tiotigu bona bangine bale para na abana bagake bale para na abana bakorigyo bokonyi muntu tayo okora ki muntu tayo kobakonya abangina bali mole montekerete na bayiboli bande bonse abana ona basigete skuru tema ko bakwanera tema ko balendo kuburukani komoko burukani mwatiga kaze ni nyomba na abana amangana gako bama bemwamanya gukwana ligere linonya kaze ni iri tangani ekero mubegete ka bunyomba iko gwakonyo mwana ogose kugwasali obuguma bwo mwana gose kaze ni yego korwa sejirani yachicha abana basomi bakani batebi asenale umwana omumura atabwenere tukokora kikogo kuna asenaro tabwenere tukochesara mobo ire gukwana bonorora abana batoletera amalito abayiboli renda abana baino mutega abana basoke bagende chikanisa boka lero chikanisa abantu bande babire bikone bakongaina abana ngatoragera gose bangaina abantu abanene mwabachi bese mwabanchara mwakwa na serikali moro chekerege ntoki asorero ye koirege ka correspond. Edwin Mukaya, AGR Kisii.